Ego kweli, naho twareze gabashika nayo tweza. Aro, wewe urahega mugeni. Eme. Urahaga mugeni. Ndaha kweli. Karibu, karibu. Ni byiza byiza. Ibigori vyari vyarakunze. Oya, byarakunze kweli. Asha. Erega asha, amahera natanze ntiyapfuye ubusa. Ari eme, mbarira neza, ubibarire neza ibigori Mbega, vyanje mbega. naruhiye. Urugose, ya. Apana kuvuga vya ngo vyaya ibintu numva nibiye. Anje kwegeranya. Madame, je abadamu singene mwabaye. Mbarira, mbarira. Ndira ndakubwira ikintu kimwe. Yego. None nimba ejo ku mugoroba wabonye ntashe nahimbawe, wimbira ko agacupa nanyoye nagakuye. Oya sha. Erega je nararimye. Mu bigori vyawe. Uyu murima ni wande? Nuwe wacu. Wewe waravuye iwanyu, wewe uzanye umurima Nuwe ngaha. wacu twese, mugabo ntabwo kwari kuza gushora. Umviriza, ndakubwira ikintu kimwe. Ndakubwira ikintu kimwe. Yego. Nimba uzi ko wavuye iwanyu atana kimuzanye, umenye neza yuko ngaha je mfise uburenganzira bwo gukoresha icyo nshaka ncimbugwa. Umugabo akoresha, umugabo akoresha umurimo uko ashatse. Kuko mwe nta n'ikigori na kimwe nahaye. Wa mugore we. Oya, zotushire abandi ibigori. Shaka Ziba. umufuko. Ahubwo Jenje Umviriza. kwegeranya. Udakeneye yuko ndagusubiza iwanyu bunyene. Ibi byiza. Wihende usubire uvuge. Ibi byiza byiza byose mwegeraniriza ibi byiza. Urago nta bijumbu biri muhira. Oya, n'abana barashaka akagori bo. Ziba. Ziba. Ibi Bazakotsa ibi imisigazwa. byiza byiza byose. Reka dushire abana bazakotsa ibigori. Byarakunze wakabyara. Oya sha, nawe wa mugabo, reka. Wa mugore we, nimba ufite icyo wuba, ahubwo mbe daye, va mu maso, va mu maso, va mu maso. Abona kanatsinda simperutse kuguha nabiri yo mu gutwi. Ikigori na kimwe abana bazakotsa. Bagira hano, gumiraho. Ibigori vyanje, oya, nukuri asha, sinemera ko ibigori vyanje bigenda uko nyene. Tubabwiye kwe turiko turagikora neza. Jewe mu karere iwanje ni sawa, nta n'umuntu aherutse kuza araza kumbwira ngo hari ingorane zabaye mu ngo. Mbona bimeze neza. We bimeze gute iwawe? Je ni sawa nukuri, tugoye nyene nguma niririye, nta mitwaro myinshi y'abantu ngo ntetse kubona wapi, ibintu bimeze neza. Urumva ari sawa, bazodushimira. Ndabinginze bashimuze muze kuntabara. Ibiki? Habaye iki? Nukuri umugabo wanje ibigori vyanje yabimariye ko nta None wewe urashaka gushika ntunaramutse n'abantu ubona bariko barayaga ukabashikiramwo? Wari kubanza kuturamutsa mukatubwira ikibazo. Nimumbabarira, ni sawa rero. Yo naye navyibagiye bashe, nukuri ryabaye n'ahambere uzoze. N'ahambere n'abandi atari twebwe uzobanze kubaramutsa. Nukuri nimunyaruke bashe, nukuri None muzoba bimeze mukoze gute? bashe. Bwira utuje, banza utuze, utubwire ingene vyagenze n'imvo zavuyeko. Urumva umugabo wanje twariko turaca ibigori rero, turiko turaca ibigori, mbona uwundi mugabo araje ngo yo, ngo vya bigori bashe ngo ni vyiza, yitangaza uko nyene. Nca namubwira ati: "None ko yitangaze ngo vya bigori ni vyiza?" Ati: "Nibiki?" Aca ambwira ngo ibigori ngo naramaze kubirya. Nca namubaza: "Wabiyiye gute je kandi utabimbwiye? Umurima wanje wawugurishije gute?" Bashe nimunyaruke bashe, ahubwo muduha. None umugabo wawe yakubwiye yemeje ko amahera yayatoye? Amahera ngo yarayatoye, yaje yaborewe. Yanyaruke bashe, nimusange ibigori vyanje yabimaze. Ingene bimeze. Bwana bashobe rero, ibigori wabibonye, ibisigaye mparurira akanoti gasigaye. Basha, ntubwire ikibazo c'amafaranga. Ndayafise kweri. Ariko rero je numva mfise ubwoba. Bw'ikigamo? None urya mugore yavuye hajya yiruka, rasha yagiye ko no ngaha muhira ntamusanzeho. Cyane kandi bariko babikora babinyarutsa ngo ngaho noneho gatomboye niho bakiri. Banyakubahwa, n'amahoro, amahoro cyane bahura, amahoro ni intore muri aho muraguye, amahoro neza. Yo karibu, karibu. Nahawe ikaze rero, mugatangaye ukuntu ndababonye mwese muziye rimwe, mwatwiyumviriye ko. Murakoze kuduha akaze. Hama icyo ariko kituzanye twebwe, mupfasoni wawe yaje kwitura ngo umurima wiwe, ngo ibigori ngo wagurishije ntiwamugishije inama. Twari kubaza rero ko ari ibyo, kubera turinze tubona umuntu aza kutwitura hariya yari ko mwadutoreye, akaza n'induru yarize, amaso yabyimbye, urumva ararushe. Twari tuje kumutunganiriza, twashaka kutubwire rero ko ari ibyo. Yego, murakoze kuza. Jewe ahubwo ndanatangaye, yemwe abagore, we nugira aho ubika wewe. Vyari vyambabaje sha, reka. Jewe ejo ku mugoroba, namwe murabizi, je nateramiye hajya ku kabari kwa Bucumi. Hanyuma nikora kuri uyu mushinga ntahe ampereza udufaranga kugira ngo nivune akanyota. Rero nari nje kumwereka utugori kugira ngo anyongere ayasigaye. Ne nakosheje nagurishije itunga ry'iwanje. Kubera ko none utamugishije inama ngo umubaze? Regaye ibyo mu rugo murabisangiye, ibyo mu rugo ni babiri. Wari kumubaza ukamubwira ati bigende uku. Kandi noneho rega kunywa inzoga si umugambi. Kugira ngo urugo rwawe rutungane rubemwo amahoro, wari gushika basi namba wabigurishije ukabimusigurira, ayo mafaranga ukanayamuhako, hama mugasuma ivy'abana barya. None abo bana ko yari azi ko bazorya ivyo bigori, bazoca barya iki? Ubu rero mugira muvuge yuko nohindura ibigori nari nagurishije, nca ngira gute? Subiza amafaranga nayari. Kugira bitungane, ukwiye kuraba uwo wabigurishijeko, ukamusaba imbabazi, mugahuza, hama ukamusubiza ayo mahera, hama kugira ivyo navyo bigume ari ivy'umuryango, bikora ivyo mu rugo. Wa mugabo, nanje gutora bya bigori narisize aba taxi vélo hajya, nibaza ko ndabishaka kandi icyo. Nawe ariko nawe ntwara buke buke. Oya, nese naguhaye. We none ntubona ko ngomoreka abandi bagore nako abahuza None bimeze gute? batowe. Je Je natanze amafaranga, urumva nanje. Kandi nkawe urabona nka nk'uyo baba abagabo, usanga umuntu ari guca batwara hajya kwa bucuma. Oya, abagabo biroroshe, sico kimwe n'abagore. None mwe Nawe mwifuza ko urabyumva. umuntu agira nde? Reka abagore mwe mwaraduhagurukiye. Wewe mu gihe wagiye gurisha ibigori utaganiye n'umuryango wawe, ni ukuvuga ngo mutaganiye ngo ubanze umubwire icya mbere amara icyo ugira iyo yakoze areza abana, abana ntibashobora kwicwa n'inzara. Rero ikintu ngingo dufashe nuko mwadutoye nk'abahuza kugira ngo tubahuze, nuko uwo mwaguze uwo musubiza amahera yiwe, hama agataha. Ibigori bitaguma ari iby'umuryango. Bwana, umviriza rero tubyoroshe. Uraze wari wampaye yari n'amahera atari menshi cyane, je ndemeye kuyagusubiza. Oya, reka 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 reka. None ngira iki none? Reka n'abahuza twatoye bwabaserukira sentare ku mutumba. Uyu mugabo si we yabirimye wenyine, babifatanyije n'umuryango wiwe. Mu gihe rero waguze ibigori utabanje kumvikana n'umuryango, ni ukuvuga rero wowe bavuze ngo biguciye mu cyaro. Wumvise ko navuze? Okay, nanjye ndafise ijambo ryo kubabaza. Ndafise ijambo ryo Kandi n'imvura kubabaza. ni nyinshi nyabwo. Jewe yaraje asanga aho niyicariye, ambwira ngo ndafise umurima w'ibigori, mpa amahera, burampa avance mw'inzoga, ejo uzoza turiko turabica utora ibigori byawe. None ndigisuma gute? Jewe niko kazi nkora, ndarangura. Burya uri gisuma. Jewe sindi gisuma. Rero ariko ndakuba abagore nta jambo mubwira, je twavuganye n'umugabo. None n'amategeko nayo muzi, urashobora kugura ikintu atari Jewe rero Reka kundenza urwamo, je ni mu rugo rw'iwanyu ndahera. Umviriza rero, jewe ntibanaduteranye ndi mu bwenge. Wewe ko ubona batubereye ifuro y'igiti, jewe ndemewe gusubiza amafaranga yawe n'akandi n'agacupa ndakakugurire. Okay, uzoyampana ndabizi inyungu. Ibitoki bibiri harya bikomeye, we tekana. None n'ibitoki navyo arambuza kubica bije navyo. Uzompana inyungu kuko amahera yanjye ariko Bitandatu. Je ndavyemeye ko twabizi igihe tukabatora mu tubera abahuza hano ku mutumba w'iwacu. Je ndavyemeye, ibigori ntitwari twabikuye no mu murima, cutwara ba bahungu, hama mwegeranye mama wanje ndabunga urundi kubera yuko Kwicisha abana banyu inzara. Nahora ndabibica nawe wawe gusa. None urasubiye ya majambo ya urasubira. Warugira ni mutekera. Kanatsinda agasozi k'intahanurwa kahiye abagabo babona. Kubw'ivyo rero murakoze, jewe ngira ngo ni kaje tani kari kanteye. Ego, sawa. Sawa. Murakoze sha. None mutahankura abana banyu baracishwe n'inzara. Sawa, ibindi ndavyimenyera. Ego. Ibindi ndavyimenyera, reka ntacyo dusigarane. Wewe urambona wewe ahubwo. Ubona gute none ibigori vyanjye sindabiyose? Ubu rero je nkwiye je amata mu kanwa, urankuye amata mu kanwa. None nagukwiye. Urambona wewe. Mugabo rero urumva jewe mbwira ayo mafaranga yanjye ndayaronka. Ntabwo tugende ndabe hari ibitoki bingahe byari bikomeye. Tabica vyose. Madame, rero ndakubwira ikintu kimwe. Oya. Urabona ko ndakorohereje. Tabica vyose. Urabona ko ndakorohereje. Sigariza abana. Banza utekanirwe, mbanze ndihide n'iry'uyu mushinga. Ntawe ukeneye ko bantwara mu gasho none. Agashaka bakagutwara hade wari wagiye none. Erega bamfunze, ndazi niwe wongemuri. Nakubwira Ntacyo mugabo kurya wakumviriye. usanga ufise abandi baca baza. Oya, Sawa. ntabaza. Mugabo Niba babonye nabo twigira. baraza. Reka je nigira ahubwo mbere kwirabira aho tunywa kamwe, kanatsinda ry'abantu nka mwebwe. Urabona, umviriza wewe. Je, turabisubiramo ngarutse. Ewe bashe nukuri. Ha. Yemwe bantu mumeze nk'uyu mugabo wanje, murarabe mwihanure. Kuko mutihanuye bizobagora kandi bizobahanga.